Vopfala va musanda vo takalani Gumbu vo thuntshiwa nga vhana vhavhili vhe vha ḓo shavha nga milenzhe vho ḓo lovhela hanefho nga mbodzhe dza gulu. A vha thu ḓivha tshivhangi tsho vhulawa havho, fhedzi vhaṅwe vha ri vha khou vhulaelwa uri vha lwa na zwiito zwa vhutshinyi. Vha muṱa vha ri vho zhakea. No amba nda tshipfa uri ndi nga si kone u tou amba, ro kwashea lune a ri na mafhungo manzhi nga nḓila zwa itea ngayo muṱabvu. Ro vhalela zwino a ri tou vha na mafhungo manzhi ane ra nga vha amba nga nḓila ra kwashea ngayo. Ndi hafha na point kana ipfhi ḽe nda nga tou ḽi amba uri ndi ri mini nga nnḓa o tou kwashea. Avhaḽa muthu ro vha ri na khosi ya u sedza u phanḓa. Vhalanda vha Gumbu vha ri vha dzula vho tshuwa, vha ri mapholisa kha vha ṱavhanye vha fare vhaiti vhazwo. Ra tou humbela vho vha mulayo uri a zwi konadzea vhaiti vhazwo kha vha ṱavhanyedze vha fariwe hu tshe na tshifhinga, hu si vhe no ṱwa u tshi khou mona muniwe. Ri khou vhona na tshipholisa tsha hone tshi tshi tou nga kushumele kwatsho a ku ngo tou khwaṱha ngo tou ralo. Vha khou sedza tshipholisa tshi khou tou shuma zwa zwithu zwa straight, muthu a ṱavhanya a fariwe, vhaiti vhazwo vha ṱavhanyedza vha fariwe. Ro tshuwa a ri ḓivhi uri arali i tshi tou vha pulane dza vhathu hu ḓo khou tevhela nnyi. Ro tshuwa a ri khou farea na luthihi, tshine ra nga ri tsho ṱoḓa tshone ndi sapoto ya vhashumela vhapo na mapholisa. Ndi zwone zwithu zwine ra nga zwi ṱoḓa hezwo. Mapholisa vha ri vha tsini na u phuletshedza. Since the incident happened on Sunday evening, a provincial task team has been established to assist the local detectives to hunt down the killers responsible for this particular incident. And for now, nobody has been arrested as yet, but we are busy gathering information here and there. We believe that going forward, we will be able to crack the case. Mapholisa vha ri vhadzulapo vha dzika nga tshifhinga tshino tsha vhulidzi. Lutendo Bobori, SABC News, Gumbu.